אונז האלט מיר דא דף ל"ג עמוד ב'. זייער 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 intense סוגיות, מ'דארף שטארק focus ן. לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא, ההוא דאמר לחבריה מאי בעית בי ארעא. אמר ליה מרחזינתא ואכלת שני חזקי. okay, so far so good. וואס זוכסטו מיין קרקע? וואס הייסט וואס? כ'האב עס געקויפט פון דיך. איך האב געגעסן חזקה דארט, ס'איז א חזקה שיש עמה טעם, ס'איז gorgeous. די איינציגסטע פראבלעם איז איינער זאגט אז א זאך דארף ער ברענגען עדים, מ'האט נישט קיין עדים האט ער עד אחד. איז אייתי חד סהדא דאכלה תלת שני. סאו ער האט געברענגט איין עד אז ער האט געגעסן אין דעם דריי יאר. יעצט וואס גייט מען טון? סאו וואס זאגט עטץ? וואס דארף מען דא טון? איז אבער שניים עדים במקום דבר, דו קענסט נישט יעצט ארויסוואקן מיט יענעמס קרקע מיט א עד אחד, right? די די אונז אונז זעמער אלע מודה אז איך אז לאמיר זאגן איך בין די מרא קמא, right? איך האב עס גע own ט ביז יעדער ווייסט איך האב עס גע own ט, גראדע דו האסט אויך מודה געווען אז איך האב עס גע own ט ווייל דו האסט געזאגט אז עס געקויפט פון מיך, so דאס איז נישט קיין שאלה צו איך האב עס גע own ט צו איך בין די מרא קמא, established. דו ווילסט דו ווילסט דא יעצט establish ן ownership אן א שטר. אן קיין עדים. so וויאזוי גייסטו establish ן ownership? דארפסטו ברענגן עדים אז דו ביסט געווען דא שני חזקה. די פראבלעם איז דו האסט נישט קיין עדים ביסט געווען דא שני חזקה, האסט א עד אחד. יעצט די עד אחד, usually, especially ווען ס'קומט צו ממונות, און אישות, און רוב זאכן וואס כאילו וואס וואס הודאה וועט נישט העלפן אדער אנדערע זאכן וועלן נישט העלפן, א עד אחד איז בעצם useless. נאר נישט אינגאנצן useless, למשל ממון איז א עד אחד האט א שטארקע function, און דאס איז, לאמיר זאגן איך ברענג א עד, so איך בין תובע פון דיך טויזענט דאלער, און איך ברענג פון דיך א עד אז דו האסט געבארגט, איך ברענג איין עד אז דו האסט געבארגט פון מיך טויזענט דאלער, און די הלכה איז אז איך קען דיך מחייב זיין א שבועה דאורייתא. דאס מיינט אז אויב איך האב איין עד וואס זאגט אז דו האסט געבארגט, אויב איך האב צוויי עדים וואס זאגט דו האסט געבארגט פון מיך טויזענט דאלער, באקום איך געלט, right? צוויי עדים קען איך מוציא ממון זיין, איין עד קען איך נישט מוציא ממון זיין, אבער איין עד וועט זיין גענוג אז איך קען דיך משביע זיין א שבועה דאורייתא, right? אז דו האסט נישט געבארגט. דא האט ער געברענגט איין עד וואס support זיין case אז ער איז דא געווען חזקה, יעצט די עד איז נישט גענוג וואס זאל וואס זאל געבן די וואס זאל transfer ן די קרקע צו זיין רשות, ווייל ס'איז נאר דא איין עד איז ער געווען דא חזקה. און וואס טוט מען דא? איז די קרקע גייט צוריק גיין, obviously ס'איז נישט קיין שאלה, right? ווי קענסטו מחזיק זיין איינעמ'ס פעלד וואס איז נישט דיינס? so מ'גייט דיך ארויסשטויסן פון די קרקע. די שאלה איז דארפסטו יעצט צאלן אלע פירות אדער נישט? דאס איז די שאלה דא. דארפסטו יעצט צאלן, דו ביסט שוין דא, based based אויף דיין הודאה, ביסטו דא דריי יאר און דו האסט געגעסן דא דריי יאר פירות. דאס האסטו אליין געזאגט. נישט נאר דו האסט עס געזאגט, דער עד אחד האט עס אויך געזאגט. so דו האסט דא, דיך מיט דער עד אחד דא זאגן, אז דו האסט דא געגעסן דריי פירות, דריי יאר ווערט פון פירות. זאל מען דיך, גייט מען דיך יעצט bill ן אויף די דריי יאר אדער נישט? איז סבר רבנן קמיה דאביי, איז די די בני הישיבה זענען געזעצן מיט אביי האבן געהאלטן למימר, סבר למימר הני נסכא דרבי אבא. דאס איז נסכא דרבי אבא. נסכא דרבי אבא איז א גרויסע גרויסע סוגיא, א ריזיגע סוגיא. אויף די היינטיגע דף איז עס לכאורה אפילו נישט די גרעסטע סוגיא, אבער דאס איז די דאס איז די intensity פון די דאס, אבער ס'איז דא א ריזיגע סוגיא פון נסכא דרבי אבא. יעצט לאמיר פשוט אריין, דאס ווארפט אפאר אנדערע סוגיות, אבער לאמיר לאמיר אריינגיין אין די זאך. און וואס איז די מעשה פון נסכא דרבי אבא? די מעשה איז געווען אזוי, ההוא גברא דחטף נסכא מחבריה, איינער האט גע'גנב'עט א שטיקל זילבער פון א צווייטן, אתא לקמיה דרב אמי, געקומען צו רב אמי, הוה יתיב רב אבא קמיה, איז רב אבא געזעצן מיט רב אמי, אייתי חד סהדא דמיחטף חטפי מיניה, אמר ליה אין חטפי ודידי חטפי. so מעשה שהיה כך היה. רב אמי איז א דיין, און רב אבא זיצט מיט אים, זיצט א תלמיד, איך ווייס נישט א תלמיד, אדער יא די גמרא זאגט אז רב אמי און רב אמי זענען גרויסע בתי דינים, עס קען זיין ער זיצט צוזאמען, פיין. איז זיי זיצן צוזאמען, און קומט אריין איינער זאגט אים אז ער האט אוועק גע'גנב'עט פון מיך א שטיקל זילבער, ער האט ארויס געכאפט פון מיך א זילבער, א שטיקל זילבער וואס איך האב געהאט מיין, און און ער ברענגט א עד אחד אז ער האט אזוי געטון, so ער האט א עד אחד וואס האט געזען אז ער כאפט אוועק א שטיקל זילבער, פרעגט מען אים וואס זאגסטו, זאגט ער איך זאג אז איך האב טאקע געכאפט, דאס איז געווען מיינס, איך האב נישט גע'גנב'עט. ער האט געהאט גע'גנב'ט פון מיך פריער, איך האב איך האב עס צוריק גענומען. so basically ער איז מודה אז ער האט געכאפט, נאר ער זאגט אז איך האב געכאפט מיינס. יעצט רב אמי זאגט אז אונז זעמיר דא אין א terrible predicament. פארוואס? ווייל ס'דא, איז אזוי, דא איז נישטא קיין צוויי עדים. ווייל ווען ס'איז דא צוויי עדים קען איך מחייב זיין די מענטש צו צאלן. דא נאר דא א עד אחד. so איך קען, געלט קען איך נישט דא מוציא ממון זיין מצד עד אחד, קען זיין דידי חטפה, איך ווייס נישט. So צאלן קען איך אים נישט מחייב זיין. Right? ער האט א עד אחד אז ער האט אוועקגעכאפט פון אים א שטיקל זילבער. ער האט נישט קיין צוויי עדים, ער האט א עד אחד. So איך קען נישט מוציא ממון זיין. יעצט, א שבועה, so אייביג ווען ס'איז דא א עד אחד איז מען מחייב שבועה. די פראבלעם איז וואס זאל דער מענטש שווערן? נארמאל ווען ס'איז דא א עד אחד און דו ווילסט שווערן קעגן די עד אחד זאגסטו דו שווערסט איך האב אוועקגעכאפט א שטיקל זילבער, איך דו זאגסט דו עד אחד ביסט מעיד איך האב אוועקגעכאפט א שטיק זילבער, איך שווער איך האב נישט געכאפט א שטיק זילבער. דאס וואלט ער געקענט זאגן. די פראבלעם איז אין דער case האט ער מודה געווען ער האט עס אוועקגעכאפט. איז וואס זאל ער שווערן? זאל ער שווערן אז ער האט געכאפט אין די די חטפה? דאס איז נישט קיין שבועה. נישט דאס איז א שבועה. So we have to, מען דארף דאס גוט פארשטיין. יא? Review. מעשה שהיו כך היה. איינער גייט אין גאס און ער זעט ווי ראובן כאפט אוועק א שטיקל זילבער פון שמעון. זייער גוט, so שמעון נעמט אים אין די תורה, און שמעון ברענגט די עד אחד, און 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 שמעון מיט די עד אחד ביידע טענה'ן און זיי האבן אז די מעשה איז געווען, ראובן האט אוועקגעכאפט א שטיקל זילבער פון שמעון. יעצט לאמיר break it down אין different scenarios. ווען שמעון האט די צוויי עדים, איז נישט קיין שאלה, נעמט מען דעם שטיקל זילבער, מען געבט פאר ראובן און מען געבט עס צו שמעון. יעצט ווען, איך האב פארגעסן די עיקר part פון די מעשה. וואס זאגט ראובן? ראובן זאגט, ביסט גערעכט, איך בין מודה צו די עד, איך בין מודה צו די תובע, ענק זענען גערעכט, איך האב אוועק, איך האב געכאפט א שטיקל זילבער, נאר וואס? נאר ס'איז געווען מיינס. So איז אזוי, ווען ס'איז דא דא צוויי עדים, איז דעמאלטס דארף דארף ער באצאלן. ווען ס'איז נישטא קיין עדים בכלל ווען ער זאגט אין חטפו דיך חטפו, האט ער מסתם א מיגו, ער וואלט געקענט לייקענען די גאנצע מעשה, זה נאמר. Right? דאס איז די issue דא. די פראבלעם איז אז דא מ'האט אויפגעסעט א picture וואס איז פונקט גוט אז ס'איז נישט דא קיין איינע פון די tools וואס מ'נוצט נארמאל צו solve ן די פאזל. צוויי עדים וואלטן מוציא ממון געווען. No עדים, נאר יענעמ'ס הודאה וואלט איך אים געגלייבט אין חטפו דיך חטפו, ווייל ער האט א מיגו ער וואלט געקענט לייקענען די גאנצע מעשה. יעצט, ווען ס'איז דא א עד אחד און יענער ענטפערט גארנישט צוריק, איז דא א שבועה. ער זאגט דו האסט געכאפט א שטיקל זילבער פון אים, וואס זאגסטו? זאגט ער איך האב נישט, און איך שווער אז איך האב נישט. די פראבלעם איז אז אז ער קען יעצט נישט שווערן ווייל ער האט מודה געווען אז ער האט געכאפט, so ער קען נישט יעצט שווערן ער האט נישט געכאפט. So וואס? So ער קען נישט שווערן ער האט נישט געכאפט ווייל ער האט מודה געווען ער האט יא געכאפט. און אויף אזוי ווייט ווי ער האט מודה געווען ער האט געכאפט, האט ער א דין גנב, ווייל דו האסט דו ביסט מודה דו האסט אוועקגענומען יענעם זיין זאך, דו האסט מודה געווען אז דו האסט גע'גנב'עט. So וואס זאלסטו טון? זאלסטו שווערן אז דו האסט געכאפט און ס'איז דיינס? נישט דא אזא שבועה. ס'איז דא א שבועה וואס די שבועה מיינט, די שבועת התורה וואס איז קעגן א עד אחד איז, די עד אחד זאגט דו האסט געבארגט טויזנט דאלער, וואס זאגסטו? זאגסטו איך האב נישט געבארגט, שווער, פיין, שווער האסט נישט געבארגט טויזנט דאלער. די די שווער איז צו צו כופר זיין די עד אחד, דאס איז די שבועת התורה. די עד אחד זאגט האסט געשוואוירן, די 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 עד אחד זאגט דו האסט געבארגט, דו שווערסט האסט נישט געבארגט. אבער דא, דער דער זאגט האסט געכאפט. So וואס גייסטו שווערן האסט געכאפט? נישטא קיין function פון אזא שבועה. זאגן האסט געכאפט און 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 ס'איז געווען דיין. דאס איז נישטא אזא שבועת התורה. איז דאס א perfect מעשה ווי יעדע איינע פון די פון די general tools וואס אונז קען מען דא נוצן איז איז נישט נוגע דא. איז וואס דארף מען טון אזא דין תורה? איז די אמר רב אמי היכי נדייניה דיינא להאי דינא. וואס דארף מען דא טון? אזוי רעדט ער פאר פאר רבי אבא, יא, נאר רבי אבא זיצט דארט רעדט ער זיך, ער שמועסט זיך אויס מיט אים, זאגט ער וואס דארף מען דא טון? לשלם זאל מען צאלן ליכא תרי סהדי, נישט דא קיין עדים, ליפטריה זאל מען אים פטר'ן, איכא חד סהדא, ס'איז דאך דא א עד אחד, און א עד אחד איז מחייב שבועה מן התורה. לישתבע זאל ער שווערן, הא אמר מכתב חטפה, וכיוון דאמר דחטפה הוה ליה כגזלן, זאל ער זאגן, זאל ער שווערן, למעשה ער האט געזאגט אז ער האט שוין, ער האט שוין דאס, און די רגע וואס ער איז מודה ער האט גע'גנב'עט, האט ער בעצם זיך אריינגעלייגט דא אין א אין א corner וואס ער קען זיך נישט ארויסזעהן, און ער איז בעצם כגזלן, און דאס איז א גרויסע פראבלעם, און וואס זאל מען טון? אמר רב אבא, המחויב שבועה, שאינו יכול לשמוע, כל המחויב שבועה שאינו יכול לשמוע משלם. זאגט רב אבא, און וועגן דעם הייסט עס נתקא דרב אבא, ווייל רב אבא איז אויפגעקומען מיט א מיט א געוויסע הבנה וואס זאגט אז די תורה ווען די תורה זאגט אז עד אחד מחייב שבועה, איז די די תורה זאגט אזוי, צוויי עדים קענען מוציא זיין ממון, ס'האט דיך גארנישט אויף געקוקט הענט זיי פיס, ס'האט דיך גארנישט אויף, צוויי עדים האבן געזאגט האסט גע'גנב'עט, עסטו צאלן. נישט דא איז non negotiable. א עד אחד בעצם איז די תורה זאגט אז עד אחד האסטו צוויי options. אדער צאלסטו, meaning וואס מיינט עד אחד? ווען איך זאג, ווען איך ברענג א עד אחד און דו האסט געבארגט פון מיר געלט האסטו האסטו צוויי options. אדער קענסטו צאלן אדער קענסטו שווערן. יעצט, דו דארפסט pick ן איינע פון זיי. און ווען דו קענסט נישט pick ן שווערן, גייסטו מוזן, דו גייסטו מוזן צאלן. שבועה איז א וועג ווי אזוי דו גייסט נישט שווערן. בעצם דארפסטו צאלן בעצם. בעצם דארפסטו צאלן. יעצט די איינציגסטע וועג וויאזוי דו גייסט נישט צאלן איז אויב דו גייסט שווערן, יעצט וואס וועסטו טון אויב דו קענסט נישט שווערן? איך sympathize מיט דיך פאר גוטע סיבות, אבער למעשה דו קענסט נישט שווערן, אויב דו קענסט נישט שווערן וועסטו מוזן צאלן, זאגט רבי אבא דא דא עד אחד האט זיי געכאפט, ער קען נישט שווערן קעגן די עד, קענסט שווערן קעגן די עד וועסטו צאלן, זאגן די תלמידים פון אביי דאס איז די זעלבע case, לאמיר צוריק גיין צו חזקת הבתים וואס איז דא געשען, איינער פרעגט מאי בעית בי ארעא וואו זוכסטו מיין קרקע, זאגט ער איך האב א עד אחד אז איך האב דא מחזיק געווען דריי יאר, איז אזוי ווען ער האט צוויי עדים איז עס זיין קרקע. ווען ער האט בכלל נישט קיין ווען ער האט בכלל נישט קיין עדים ווען ער האט בכלל נישט קיין עדים איך זאג נאר וואס גייט זיין ווען ער האט בכלל נישט קיין עדים גייט מען אים ארויסשטויסן פון די קרקע אבער ער וועט נישט דארפן צאלן דריי יאר ווערט פון פירות פארוואס ווייל ער האט א מיגו איז נישט געווען קיין פירות דריי יאר בכלל right ווען איך מאי בעית בי ארעא זאג איך וואס הייסט מאי בעית בי ארעא איך איך זאג איך האב דא געגעסן שני חזקה אבער דו קענסט מיך נישט מחייב זיין איך האב א מיגו, so איך זאג איך בין דא דריי יאר איך האב געגעסן בהיתר, אבער דו גייסט מיך דא מחייב זיין, קענסט מיך נישט מחייב זיין אלס גנב, ווייל איך האב א מיגו איך וואלט געקענט לייקענען די גאנצע מעשה. so קען זיין ווען ס'נישט דא קיין עד אחד איז גארנישט, די פראבלעם איז איך האב דא אליין געברענגט א עד אחד that just shot me in the foot, ווען איך האב געברענגט א עד אחד יעצט קען איך נישט מכחיש זיין די עד אחד. און איך דארף נישט שווערן ווייל א עד אחד איז מחייב שבועה. לויט די עד אחד meaning again, אונז האבן שוין פריער אויסגעשמועסט אז די שאלה דא איז וועגן די פירות, די שאלה איז נישט דא וועגן די וועגן די קרקע, מ'גייט אים זיכער ארויסטראגן פון די קרקע, שאלה איז דארף ער צאלן דריי יאר פירות אדער נישט, איז זאגן די תלמידים פון אביי דאס איז נסכא דרבי אבא, ווייל דא דא א עד אחד וואס זאגט ער האט געגעסן דריי יאר פירות, און א עד אחד איז מחייב שבועה, און געוואלדיג, וואס זאל מען טון? און ער האט אויך מודה געווען אז ער געגעסן דריי פירות, בקיצור איז דא פון אלע זייטן. זאגט אביי וואס האקסטו אין קאפ? וואס איז א עד אחד וואס איז מחייב שבועה? עד אחד מחייב שבועה, ווען איך זאג דו האסט געבארגט פון מיך געלט און איך ברענג אים אלץ עד אחד, איז דער איז ער דיך מחייב א שבועה. אבער דא אין דער case דו האסט אים געברענגט אלץ א עד, איך זאג מאי בעית בי ארעא, זאגסטו דו וואוינסט דא דריי יאר, און ער זאגט ניין דו וואוינסט דא דריי יאר, ער איז נישט א עד וואס קומט קעגן דיך, ער איז א עד וואס קומט דיך ארויסהעלפן. און ממילא ער איז נישט, דאס איז נישט די עד אין די תורה וואס דיך מחייב שבועה, און בעצם וואס ער מיינט צו זאגן איז אז אויב ס'וועט קומען נאך א עד מארגן, ס'וועט קומען נאך א עד מארגן און ער וועט support ן זיין case, איז וועט ער אוועקשטעלן די דין תורה. נאכאמאל, לאמיר עס אנקוקן די אנדערע וועג. אין רבי אבא'ס case, ווען ס'קומט נאך א עד, און ער שטעלט זיך צו און ער איז מעיד די זעלבע זאך ווי די ערשטע עד איז מעיד. וואס וועט זיין די הלכה דעמאלטס? דעמאלטס וועט ער דארפן צאלן, און ממילא דעמאלטס איין עד דארף איז ער דאך אויך מחייב געלט, יעצט איז דאך נישט ממש מחייב געלט, ס'איז דא א שבועה, ווען ס'איז נישטא קיין שבועה וועט מען דארפן צאלן, אבער דא וואס וועט זיין אויב ס'קומט נאך א עד, דעמאלטס באקום איך צוריק די קרקע נאך אויך, איז איז דעמאלטס אין אזא case איז דער עד וואס איך האב געברענגט איז מיך נישט מחייב האלבע געלט, פאר איז נישט מיך מחייב א שבועה, איז מיך גארנישט מחייב, פארקערט, ער האט האלבוועגס אריינגעלייגט די קרקע ביי מיך אין האנט אריין. נישט עכט האלב איז גארנישט ווייל איך דארף צוויי, אבער די עד, נישט דאס איז נישט די דאס קומט נישט אריין נסכא דרבי אבא, ווי האט יא אריינקומען נסכא דרבי אבא, זאגט אביי איך האב א case, די case איז ווי איך קום איך פרעג איינעם מאי בעית בי ארעא, זאגט ער מיר נאך זיבען טפח האלט ער שני חזקה, און ער ברענגט א עד וואס זאגט ער געווען נאר צוויי יאר, אה דעמאלטס האסט געברענגט א עד וואס איז דיך מחייב געלט, ווייל אונז האבן נעכטן געזען אז עדים וואס זאגן מחייב צוויי יאר איז דעמאלטס דארף מען הדרא ארעא והדרא פירי, דארף מען צוריק געבן די ארעא מיט די פירות, אויב אזוי האסט געברענגט א עד אחד און דו קענסט דיך נישט לייקענען דעם עד אחד ווייל דו ביסט מודה ווייל דו ביסט מודה דו האסט געגעסן, דו האסט געברענגט די עד אחד, וואס די עד אחד איז א עד אחד וואס בעצם דו מיינסט ער איז מעיד לטובתך, אבער עכט איז ער מעיד לטובת יענעם ווייל ער האט געזאגט דו ביסט נאר דארט געווען צוויי יאר, אין אזא case איז נסכא דרבי אבא, כיוון שאינו יכול לשוב משלם. יא, דאס איז די perfect case, אבער די case וואס אונז רעדן מיר דא, וואס איז געווען א עד אויף א עד אחד אויף דריי יאר, א עד אחד אויף דריי יאר איז נישט קיין עד קעגן מיך, עס איז עד וואס איז מיך מסייע, און אויב אזוי, און עס וועט קומען מארגן נאך א עד, וועל איך באקומען צוריק די קרקע נאך אויכעט. איז אויב אזוי אז דא קומט נישט אריין נסכא דרבי אבא. איז לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, אמר יא אמר להו אביי, מי דמי, התם סהדא לאורויי קאתי, דארט קומט די עד מעיד זיין קעגן אים, און און כי אתא אחרינא בהדיה ס'וועט קומען נאך א עד, מפקינן לה מיניה, ניין, דארף מען דא אריינלייגן אפאר ווערטער. יא, perfect. איז כי אתא אחרינא בהדיה מפקינן לה מיניה. אבער הכא לאתויי קאתי, כי אתא אחרינא מוקמינן לה בידיה. meaning די עד אחד, די סיבה וואס די עד אחד איז דארט מוציא ממון, איז ווייל די סיבה פארוואס דארט דארף איך צאלן אבער איך קען נישט שווערן קעגן די עד אחד ווייל די אחד איז קומט מוציא ממון זיין, אויב ס'וועט קומען נאך איינער וועט ער מוציא ממון זיין בוודאי, כ'האב א רעכט צו שווערן מיך צו ראטעווען פון די threat פון די עד, אויב קען איך זיך נישט protect ן פון די threat פון די עד גיי איך מוזן צאלן, איז אויב אזוי איז. איז כיוון שהכניס לשם משלם, אבער דא איז פונקט פארקערט, דא איז הכא לאתויי קאתי כיוון שהוכרע מקרינן בידיה, איז דער עד קומט דאך נישט מוציא זיין פון מיך ממילא איז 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 דארף איך נישט קענען שווערן קעגן אים, פארקערט ס'וועט קומען נאך איינער און בלייבט עס ביי מיך, איז דער עד איז נישט קיין threat, ס'איז א מסייע, און אויב אזוי איז נישט דא די דין פון כיוון שהניח לשם משלם. אלא ואי דמיא הא דרבי אבא, לחד סדא לתרתי שני ולפירי. אה, עס איז זיין beautiful. א עד וואס האט געזאגט אויף צוויי יאר איז געגעסן פירות, דעמאלטס איז מורא'דיג, ווייל איך האב דאך מודה געווען איך האב געגעסן דא, און די עד זאגט אז עס איז נאר געווען צוויי יאר, ממילא די עד בעצם איז מעיד פאר די תובע אז איך בין דא געווען צוויי יאר און איך האב געגעסן פירות, איז אויב אזוי געוואלדיג, איז דעמאלטס איך קען דאך שווערן קעגן די עד ווייל איך בין מודה איך בין געווען דא, און די עד אחד סוף כל סוף האט דאך מעיד געווען איז מ א, פיין קום זיך נישט אפ משם. ההיא ארבע. ס'איז געווען א שיף. ההיא ארבע. דארף מען מיטצאלן אביי תרי, האי יומא דידי והאי יומא דידי. so דא גייען מיר ווערן introduced צו א מורא'דיגע יסוד וואס הייסט כל דאלים גבר. כל דאלים גבר literally מיינט די שטערקערע מענטש. די שטערקערע מענטש באקומט. so basically ס'איז א געוויסע הכרעה, כל דאלים גבר איז א הכרעה וואס זאגט אזוי, so אונז דארף מען דא אביסל background נאכדעם וועט די גמרא פארן א מחיה. ס'איז דא דא א שיף, א שיף וואס צוויי מענטשן, יא א גרויסע yacht, צוויי מענטשן טענה'ן ownership אויף די שיף. איך טענה ס'איז מיינס, דו טענה'סט ס'איז דיינס. ביידע זענען נישט מחזיק, ס'איז אין א פלאץ וואס באלאנגט נישט פאר ביידע פון אונז, so ס'איז אין ס'איז אויף די, ס'איז אויף די, ס'איז אויף די, ווי הייסט עס, ביי די port, ס'איז נישט ביי קיינעמ'ס, אין קיינעמ'ס רשות, און ממילא איז עס, איז אזוי, אונז ביידע שרייען מורא'דיג הויך, ביידע האבן נישט קיין evidence, ביידע האבן, ביידע שרייען די זעלבע זאכן, און ביידע האבן נישט קיין proof, קיין שום וועג, basically קיינער האט נישט מער proof פון די אנדערע. איז בית דין, וואס דארף בית דין טון אזא case? איי מדידי איי מדידי. און וואס טוט בית דין ווען ס'איז נישטא קיין שום וועג פון מכריע זיין דין תורה, איז בעצם בית דין מישט זיך נישט אריין. כל דאלים גבר קען מען זען אין א געוויסע וועג ווי בית דין זאגט הער מיך אויס, איך האב נישט קיין שום וועג פון solve ן די פראבלעם, ממילא איך check ארויס, בית דין check ט ארויס, כל דאלים גבר מיינט let the better man win. I don't know, איך קען ענק נישט העלפן. so יעצט די שאלה איז. דאס גייט בעצם, so ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים וויאזוי די גאנצע סיסטעם ארבעט, וויאזוי די institution פון כל דאלים גבר ארבעט, די ראש, די ראש לערנט basically אז די כל דאלים גבר איז נישט אזוי ווייט ווי בית דין מישט זיך ארויס, אזוי לערנט די רשב"ם, בית דין check ט ארויס, ס'איז נישט בית דין check ט ארויס, כל דאלים גבר איז א הכרעה וואס זאגט אז. אונז, ס'איז בעצם, ס'איז א שטיקל מערא, מערא הלכה, ווייל ס'זאגט אז בעצם וואס גייט געשען איז אז דער וואס ס'באלאנגט פאר גייט לייגן א גרעסערע fight אויף דעם, און וועגן דעם גייט ער עס געווינען. basically אז דער וואס געווינט די fight, אונז זאגן מיר אז ס'האט באלאנגט פאר יענעם לכתחילה ווייל ער גייט fight ן מער. meaning, לאמיר זאגן צוויי מענטשן fight ן אויף א זאך, אויף דער גרויסע שיף. יעצט ס'האט באלאנגט פאר איינעם ס'באלאנגט נישט פאר די אנדערע. יעצט יענער וויל א שיף, דער גנב, so ער וויל א שיף, איז פיין, געזעט ער א פלאץ ווי ער קען זיך דא פארלייגן, מצד שני, דער וואס האט עס געקויפט, איז, און ער ווייסט אז עס איז דאס, אים ברענט עס, איז ער גייט לייגן דא א גרעסערע fight, און ממ ער גייט נישט נאכלאזן, היות ער גייט לייגן, איז דאס מיינט א fight, כל דאלים גבר וואס הייסט אלעם, אדער גייט ער ברענגען ראיות eventually, אדער plain physical fight, יא מין עס קען דא זיין ווער ס'האט בעסערע שלעגערס, it could boil down to that. אבער איך זאג אז דאס וואס ער באלאנגט פאר, ער גייט דא לייגן א גרעסערע fight ווייל בנפשו הדבר, און מצד שני דער וואס איז דא געקומען באקומען א free א free prize, ער גייט זען eventually okay ס'איז מיר נישט געווען ווערט די fight, יענער לייגט אראפ מער א fight ווי איך האב געמיינט, און ער גייט ארויסטשעקן. די יענער יענער גייט ארויסטשעקן ערשט basically. basically מענטשן ווילן free money, אבער נאר אויב ס'קומט גרינגערהייט, אבער אויב ס'קומט to אזא extent that he has to put up a fight און מ'שרייט אויף אים גנב אין די גאסן, דאס דארף ער נישט האבן, און וועגן דעם כל דאלים גבר eventually לויט די ראש גייט צוברענגן צום ריכטיגע owner. לויט אנדערע ראשונים איז דאס בעצם נישט די ווארט. איז כל דאלים גבר איז plain בית דין האט נישט וואס צו טון, כ'מיין נישט דא וואס צו טון, וואס דארף ער טון? בית דין קען נישט, בית דין האט נישט קיין שום סיבה צו נעמען עפעס אויב זיי קענען נישט solve ן די פראבלעם. און פארקערט, okay, so דאס איז step one. step two איז, לאמיר זאגן, עס איז קען זיין פארשטייט זיך זייער connected צו די פריערדיגע שאלה וויאזוי דו גייסט עס אנקוקן לכתחילה, איז וואס איז אויב ס'איז אין בית דין'ס possession? וואס איז אויב בית דין האט possession דערפון? לאמיר זאגן עס איז אין בית דין'ס possession, איך האב דיך פארציילט א מעשה, עס איז אין בית דין'ס possession, קענסט דיך שטארק א מעשה, איז עס אין בית דין'ס possession, איז יעצט די שאלה איז אזוי, קען בית דין וואס דארף בית דין טון יעצט? ס'איז עפעס וואס כל דאלים גבר. so וואס זאל בית דין טון? גייסט בית דין ארויסלייגן אויפן גאס און זאגן כל דאלים גבר? potentially לאזטו א גנב יעצט נעמען עפעס. וויאזוי קוקסטו עס אן ווען איך האלט עס? דאס איז בעצם וואס גייט דא זיין די שאלה. קוק איך עס אן אז די די אמת איז, ס'קען אפילו זיין תלוי אין די פריערדיגע שאלה אויך, אז אויב דו קוקסט עס אן ווי ווי סוף כל סוף די ריכטיגע מענטש גייט עס געווינען, whatever, פיין, דאס איז שוין די נעקסטע step. אבער על כל פנים, די שאלה דא איז, אויב בית דין האט possession דערפון, דאס איז די מחלוקת אין די גמרא דא, אויב בית דין האט possession דערפון, קענען זיי עס אפלאזן אדער נישט? און די שאלה איז, ווען זיי לאזן עס אפ, לאזן עס זיי פאר די potential גנב סוף כל סוף, און ממילא דו אלס בית דין, דו ביסט responsible, דיין דזשאב, בית דין'ס דזשאב איז צו protect ן מענטשן פון גנבים. און ממילא מיט דעם וואס דו גייסט עס ארויסלאזן אין די wild, איז דעמאלטס בעצם potentially גיבסטו עס אוועק פאר א גנב, און ממילא גייסטו נישט מעגן ארויסלאזן, און אויב גייסטו נישט מעגן ארויסלאזן, גייסטו עס קיינמאל נישט מעגן תופס זיין לכתחילה. meaning בית דין גייט נישט לייגן אויף דעם א lien אדער whatever איז, בית דין גייט נישט נעמען פון דעם possession, קיינמאל נישט, ווייל בית דין וויל נישט זיין אין א מצב ווי זיי גייען עס דארפן אויסהאלטן לעולם ועד, ווייל איינמאל זיי האבן דעם possession גייען זיי נישט קיינמאל נישט ארויסלאזן, זיי גייען קיינמאל נישט קיינמאל וויסן. און ממילא די אונזער שאלה דא איז לכתחילה זאל בית דין עס תופס זיין ווען איינער זאגט איך האב evidence איך דארף א וואך. דאס איז בעצם אונזער גמרא. ביידע מענטשן איז דא א שיף. און איינער זאגט איך דארף א וואך. און ער זאגט די בית דין הער מיך אויס איך האב מורא די הלכה איז דאך כל דאלים גבר העלף מיך ארויס ווייל איך האב דא proof. און. evidence וועט מען נישט קענען ארויסנעמען. ניין איינמאל דו האט evidence זייער גוט. ער האט מורא יענער איז א גנב איך האב איך האב evidence וואס דו זוכסט דו ווילסט עס דאס דו האסט evidence דו ווילסט דאך אוועקלויפן מיט דיינע זאכן אין א וואך צייט צוריק קומען ס'ארבעט נישט אזוי איז וועגן דעם ער זאגט האלט עס פאר א וואך און און איך ברענג א וואך איידער יעצט די שאלה איז פאלגט מען אים אדער נישט וואס איז עס תלוי? די גמרא איז עס נישט תולה ממש אזוי, אבער עס איז פשוט, מען ליינט די נעקסטע שורה אין די גמרא, אז דו זעסט אז די נעקסטע שאלה אין די גמרא איז okay, מען האט עס תופס געווען, יעצט וואס? מען release ט עס אדער נישט? דו זעסט די זעלבע צוויי נעמען, they align perfectly. so לאמיר זען די גמרא, ההוא ארבא דהוה מנצי לבי תרי, האי מדידי והאי מדידי, אתא חד מינייהו לבי דינא ואמר תפסוה, עד דמייתינא סהדי דידי, כאפ עס ביז ביז איך קום און איך ברענג איינעם, איז אזוי, איז רב הונא אמר תפסינן, מען פאלגט אים, רב יהודה אמר לא תפסינן, מען פאלגט אים נישט. יעצט, אזל. אזל ולא אשכח סהדי אמר להו, okay, אפקיעו, לאזט עס ארויס כל דאלים גבר. איז יענער קומט אין בית דין הייבט הענט I'm sorry מיינע עדים זענען נישט געווען דארט, okay גיי לאמיר צוריק גיין צו כל דאלים גבר. איז מפקינן או לא מפקינן? רבי יהודה, וועלכע רבי יהודה וואס האט געזאגט לא תפסינן, ער זאגט לא מפקינן, רב פפא אמר מפקינן, וועלכע איז לא תפסינן וועלכע דו תפס לא מפקינן. so basically רבי יהודה האלט אז דו קענסט נישט, דו קענסט נישט, דו קענסט עס נישט לא מפקינן. אויב לא מפקינן, בעצם וועגן דעם זאגט רבי יהודה לא לא תפסינן, ווייל היות דו גייסט בלייבן stuck מיט דעם ווייל דו קענסט עס נישט מפקיר זיין, איינמאל ס'ליגט אין בית דין'ס possession קענסטו עס שוין נישט צוריק לייגן צו כל דאלים גבר, ווייל כל דאלים גבר מיינט בית דין זאגט איך מיש זיך נישט לכתחילה אריין ווייל איך קען נישט דא פסק'נען, און און עס און און מפקיר עס צו זיין עס ארויסצולייגן כל דאלים גבר איז גופא א פסק, meaning אז אויב בית דין זאגט I don't wanna get involved. די בית דין, אויב בית דין האט עס אין זייער possession און זיי ווארפן עס ארויס, זיי האבן יעצט מכריע געווען, זיי האבן עס יעצט געגעבן פאר א ספק גנב, potentially, און ממילא זאגט רבי דו קענסט עס נישט טון, און היות דו קענסט עס נישט טון גיי לכתחילה נישט אריין אין די קראנקע בעט, פיין, יעצט רב הונא האלט, ניין, רב הונא האלט כל דאלים גבר סוף כל סוף איז די איינציגסטע וועג וויאזוי אונז קען מען solve ן די פראבלעם. און אויב אזוי, let the better man win, כל דאלים גבר איז א פסק, כל דאלים גבר איז א הכרעה, און אויב אזוי, כ'האב נישט קיין שום פראבלעם, איך וועל עס תופס זיין ווען כ'ווייס פאר וועם ס'איז, און אויב יענער וועט נישט קענען, no problem, איך זאל ארויסלייגן צוריק און לאזן איינעם כאפן, ווייל כל דאלים גבר איז איז א הכרעה, ס'איז נישט נאר איך ווער נישט involved, ס'איז א ס'איז א חיוביות'דיגע הכרעה אז אזוי גייט מען טון, איז די פרא יעצט לאמיר גיין די גמרא, וואס? אה פיין, ר' פפא גייט רב הונא גייט מיט די סברה פון ר' פפא. פיין. לאמיר גיין ווייטער. זה משל אבותיו וזה משל אבותיו. אמר רב נחמן כל דאלים גבר. so דאס איז א standard case וואס איז זייער ענדליך צו די שיף. יא, און דאס איז ווען צוויי מענטשן האבן די same exact evidence אויף א שטיקל קרקע. יעצט, מ'וועט לערנען תוס' בבא מציעא דף ב' עמוד א', די most famous תוס', און דא דא די זעלבע תוס', א מורא'דיגע שווערע קשיא וואס דאס איז אנדערש ווי שני מחזיק בטלית. תוס' פרעגט בבא מציעא וואס איז אנדערש ווי שני מחזיק בטלית? שני מחזיק בטלית איז די הלכה, צוויי מענטשן האלטן א טלית, די הלכה איז יחלוקו. יחלוקו בלא שבועה, right? יחלוקו בשבועה, I'm sorry, פאסט נישט יחלוקו, יעדער שווערט איז יחלוקו, פרעגט תוס' פארוואס איז דארט שני מחזיקים בטלית יחלוקו, און דא ביי א שיף זאגט מען נישט יחלוקו, מ'זאגט כל דאלים גבר. נו וואס זאגסטו? איך מיין ס'איז בעצם א זאך וואס איז סברה'דיג זייער מסתבר. פרעג דיך א שאלה, די צוויי צוויי מעשות זענען מורא'דיג ענדליך. צוויי מענטשן קומען און זאגן א שיף איז מיינס. וואס זאגסטו? כל דאלים גבר. צוויי מענטשן קומען אן מיט א טלית, יעדער זאגט די גאנצע טלית איז מיינס. וואס זאגסטו צוטייל די טלית? פארוואס צוטיילסטו נישט די שיף? ער זאגט אויס א פשוטע זאך, ווייל ווען צוויי מענטשן האלטן עפעס, איז קענסטו שוין נישט יעצט אוועקנעמען פון ביידע און ארויסלייגן און זאגן מענטשן זאלן כאפן. Right? ווייל ווען צוויי מענטשן האלטן עפעס, איז די, מען זעט אין די גמרא אין בבא מציעא, ווען צוויי מענטשן האלטן עפעס איז דא א געוויסע אנן סהדי אז יעדער איינער own ט וואס ער האלט. יא, עס איז יעצט דא א conflicting אנן סהדי, אבער כמובן צוויי מענטשן האלטן אן א טלית, איז קענסט גייסט עס יעצט שוין נישט אוועק נעמען פון ביידע פון זיי, אבער דא איז דא עפעס אזויווי א קרקע אדער א ארבה א שיף וואס מען קען נישט אנכאפן, ס'איז נישטא קיין שניים אוחזים, איז דעמאלטס איז די גאנצע זאך איז אינדערויסן, און וואס וועט זיין דארט איז דעמאלטס כל דאלים גבר, פיין. על כל פנים, די גמרא גייט דאס פרובירן צו טון מיט אפאר אנדערע סוגיות אין שס, און זען ווי אזוי טאקע איז אזוי, כל זה משל אבות וזה משל אבות סיי, איז אמר רב נחמן כל דאלים גבר, דאס איז די, דאס איז א standard כל דאלים גבר, דו האסט א שטיקל קרקע, קיינער איז נישט מחזיק אין דעם, קיינער האט נישט קיין שום אנדערע טענה ווי די אנדערע האט נישט, ביידע ברענגן עדים, לאמיר זאגן אז של אבות סיי, און וואס האסטו טון, קענסט גארנישט טון, איז כל דאלים גבר, let the better man win. פרעגט די גמרא מאי שנא משני שטרות יותר מאחד, רב יחלוקו ושמואל אמר שיטה דדייני, אז ס'איז דא, ס'איז דא א פעלד. איז דא א קאנטראקט, וואס דער קאנטראקט זאגט אז ראובן האט געקויפט שמעון'ס פעלד. פיין, beautiful. ווען? כ"ד תמוז. כ"ד תמוז האט ראובן געקויפט שמעון'ס פעלד. פיין. קומט אריין לוי, און לוי קומט אריין מיט א קאנטראקט וואס שטייט כ"ד תמוז האט לוי געקויפט שמעון'ס פעלד. So basically שמעון האט פארקויפט די זעלבע פעלד אויף די זעלבע טאג פאר צוויי מענטשן, ביידע האבן כשר'ע כשר'ע שטרות מיט חתימות מיט עדים, יעדער מיט lawyers, יעדער איינער האט די exact same profile, יא? So ראובן האט א שטר, לוי האט א שטר, זיי האבן ביידע געקויפט שמעון'ס פעלד אויף די זעלבע טאג. יעצט די קאנטראקט went into effect at the same second, so ביידע האבן א קאנטראקט ס'איז אריינגעגאנגען אין effect די same second, און וואס איז די הלכה דארט? דארט האב איך מחלוקת רב און שמואל, אדער זאג איך יחלוקו, ווייל ביידע האבן עס געקויפט, און ביידע האבן עס געקויפט די זעלבע second איז דעמאלטס בעצם זענען זיי געווארן שותפים, אדער זאג איך אז אז שיטה דדייני, שיטה דדייני מיינט basically אז בית דין גייט דארפן evaluate ן פאר וועם ס'איז מער מסתבר אז ס'גייט. יא, אזוי האלט רשי און רשבם, אז אז ס'מיינט אז בית דין גייט evaluate ן, okay ווער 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 איז זיין שכן, ווער איז זיין מחותן, ווער איז זיין ווער איז זיין קרוב, בית דין גייט פרובירן, meaning meaning ס'איז נישט דא קיין tools עכט צו פסק'נען די שאלה, ווייל ביידע האבן די זעלבע שטר, נאר וואס, נאר בית דין גייט דארפן נוצן סברה, און based אויף בית דין'ס סברה, וועם בית דין האלט אז ער וואלט ווען פארקויפט זיין פעלד, פאר אים גייט מען עס געבן. Okay, ס'איז א שווערע פסק, ס'איז א פסק וואס מען דארף נאר אנקומען אין אזעלכע מיני cases. על כל פנים, וואס שטייט דא אבער? ס'איז דא א מחלוקת, ווען ביידע האבן די זעלבע level evidence, זיי האבן ביידע די זעלבע רעכט צו די צו די קרקע, און וואס זאגסטו? זאגסט נישט דארט כל דאלים גבר? פארוואס דארט זאגסטו נישט כל דאלים גבר? ווען צוויי מענטשן זענען משל אבוי זה משל אבוי זיי, זאגסטו נישט יחלוקו, זאגסטו נישט שיטה דדייני? מאי שנא? ס'איז די זעלבע מעשה, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס האבן א equal טענה אדער א equal נישט טענה אויף א קרקע, און דא זאגסטו כל דאלים גבר, און דא זאגסטו יחלוקו אדער שיטה דדייני, פרעגט די גמרא מאי שנא? זאגט די גמרא ניין, התם ליכא למייקם עלה דמילתא, הכא איכא למייקם עלה דמילתא. גמרא זייער א פשוטע זאך, דארט סוף כל סוף איז דא א וועג צו establish ן אויספיגערן די זאך, meaning פארקערט, דארט איז פארקערט, דארט איז נישטא קיין שום דארט, דארט איז די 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 ספק, די ספק איז א insolvable ספק, right? ווייל דו האסט דא, האסט דא אלע information וואס דו דארפסט האבן. ס'פעלט גארנישט דא, האסט אלע information, האסט צוויי גוטע כשר'ע contracts מיט גוטע כשר'ע עדים, דו קענסט גארנישט טון. און פארקערט דיין פראבלעם איז אז דו האסט קיין ספק עכט. ס'איז א ספק וואס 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 איז נישט שייך צו solve ן אין די וועלט. ס'איז דא צוויי שטרות ביום אחד מיט כשר'ע עדים וואס קענסטו טון? און ממילא מוזטו צוקומען עס צו צעטיילן אויף א געוויסע אופן אדער צו געבן אויף א געוויסע אופן. אבער דא דא בעצם, ס'קען נאך אריינקומען נאך evidence, איז דא דא נישט דא קיין פסק וואס דו גייסט פסק'ענען אז זאלסט מאכן יחלוקו, פארוואס יחלוקו? מארגן גייט קומען עדים. Meaning, פארוואס זאל בית דין נעמען די שיף און יעצט עס געבן און מאכן יחלוקו? קען זיין מארגן גייט איינער ברענגען עדים. פארקערט, דאס גופא מיינט כל דאלים גבר. כל דאלים גבר מיינט אז איינער וואס ער גייט מארגן fight ן מער, ער גייט ברענגען עדים, ער גייט ברענגען א שטר, ער גייט ברענגען א picture, ער גייט ברענגען מער evidence. איז קען זיין, איז אויב אזוי פארוואס זאל מען עס טון? דארט קענסטו עס נישט solve ן. איז דא א nuclear option אפשר פון. פון עס צעטיילן, דא בית דין גייט עס נישט צעטיילן ווייל ס'קען זיין אז they're gonna figure it out themselves.